Hello Mising appíng kumrígsudung, siloké anu video sopé, bokké siloké ngoluk sé video sé airupé kapoyé, nolu kala dutoka, odokké ngoluk sé video sé reaction about love. Aipé manam da silo definition biyé, réngamém. Mane ngoluk Misingpé exact definition to ki hobo supak sísané ngoluk yame, sísané sé congregation lagasu, bí silo lubiyépé réngamém. Kasu ngo tatporana tatdumang, mane aipé manam da okkon, mane what is love? Mane ngoluk Misingpé no lukutoka. Aipé manam do definition ém tu lula lungam lamang, gai kídín agom kum tatton. So, ngo manak bon na, aipé manam sém ngolu khelona hisape bebohar koribo nalage, bím honman pé lage. Okay, so, ngok asin song méngképé na, nama dung, jeneba ngok manam kona dabo na. Kangkan. No kapila ngok asin sok doidém méngkinmon Kangkan? Ngok sok kídíko méla dunam sém kapila no méngkinmon Kangkan? Lukamalan, tala Donyi Polom sottom gela. No mamílo ngo amik song migap kosin tura dula mangam. Sékom pangge silo mikpanum Kangkan? Sék agomém tatkela silo ngom manyok du? Kangkan. Kangkan! Mane supak aru mane ki kobo mane? Aru no kinang ne dialogue aru ajo kom tatpolong mane actually. ৰাইজে ভাল পাই আছে চাগে। Mane supak kala dupa appíng aru. Odokké no lukutoka mane supak. Aru next dialogue mane lukutoka. Tatpona kone mupin koyok supak min tatpona kone. Supak ngo lupé madung. Kone dém guri guri yadung. Kone dém okop tanma bidung. So, bím ngo impress kap gadung. Acha. Kangkan. Nom ngo aímko mírkungko bila okkom sin dubola manggo. Nom ngo ajon kungko mogel dubo. Nom ngo miram ramla dubola manggo. Ajon kungko mogel dubo. To ngo asin sok doi sok natsok takkin kite. Sé mopuso aím mírkungém lagimang. Mapala dunapé aru asin ayang kosin lagidak Kangkan. Aru asin ayang kosin lagidak. Ngok méngképé nom pamílo, ngo sé mopusok appíng piam bottiana mandam patom no masula dupu. Please Kangkan, ngo homsum tatte. I love you Kangkan. I love you. Podu bonok aipé mala, aipé appíng majol malai, aipé manam sém turiar morai, molai. To so rais ngo appíngém ludung, aipé manam sém turiar mopé ngolu aipé manam sém narapé dumopai. Édém na lugela appíng narapé tulai, ayangém turiar molai, appíng kolok kumpa sugela, ngo sogong la podu. Acha, Parijat baideu, odokké no mane eta question mane dei. This is mane direct question for you. Mane so, mane aipé manam do okkon mane, no lukutoka mane Misingpé mane explain, mane Mising, explain. Explain mane ngolu appíng médak love dé like pé love dak ada manam. Like dé lang love dé difference. Difference mane. Ngolu nok opinion tu mane kok mane. Ngok opinion dé na, odokké ngolu ludang man. Édé like pé mílo love dak émna. Édé ma, ngolu appun ektang ko. Jodi like pé mílo édém ngo pugla lai. Jodi love pé mílo, aipé mílo, bím mosila, propose arpo dopé, aru punyar dopé, bím mosila lai. Émpila mane difference, love dok, like dok kom lubi. Mane actually, love dok mane kuno definition nai, proper mane. Definition nai. Odokké love one side hobo pare, both side hobo pare. Odokké mane love mane aipé manam sé papai lage émna. Papai lage émna. Aipé mayatil gup lage, mayatil gup lage, but second person to marak sung masong édém sin okai ma aipé manam dé aru. Thank you, baideu. Nokolo pasina. Thank you. Odokké nok amin nama, ayo paman lubito nok. Ngok amin dé Hasna Mipun. Hasna, okolo ko? Mipun, Silapathar Dimodo. Silapathar Dimodo, okay. No mane porinam okom poritu? Ngo BA complete. BA complete koi. Oh, aidak. Odokké sé katoka ngoluk Hasna ma. Bíkkolo pé ngo joging ka asin asam sa dutung. Odokké sé, hai. Dhonnobad. Sé, yame sin, bím sin ajo tatkilai. Supakké question do, question dém. Odokké, no amin okom daga? Ngok amin Tileswar Taid. Acha. Odokké nom mane question ektang tayé ngolu, question dé. No appíng question mane okome tayé no lubilai padai. Ngo baru question dok answer dém bipamné chesta kalang. Acha, acha, thik ase mamulo. Mane ngo question dé mane sample siloké sé video sé. Actually, appíngé mane aipé médai. Gotike mane aipé manam dok nok mane nok palor pora mane nok ki bisare mane aipé manam dok definition dok mane definition mane nok opinion dok mane lukutoka. What is love? Ngokké appíngém kumpa subodung. Ngok jodi definition dé bhul dago ba édé uddar dagom na ngok kap guma. Acha. Kintu ngok méngképé homoy aru stage appíngké belek belek. Jenekoi supak ngolum no batte arak. Nolu, acha, ngok ekdom par kabo. Supak jenekoi metric bin ko ko. Prothom konang yat bugo dung. Bítu supak Prem ikké mang, kono ekjonko yadgapto. Acha. Édé step otto bí médak je, preme jibon. Aru eku nelage émna. Acha. De, kintu ako, édémpé botté ané ako generation do ko de, eta pelor bí jitu neki, bím togi gela kono ko oinu ko, mane sompurno bím togi dile aru. Édé to bí koba ako odok definition dém. Love is bottle of rum. Jenekoi, acha, bottle lokké no mangkal angtok, asi dé arap dudolo bím poison dangi. No mangkito. Bottle lokko poison ko asi bo liquid dém tupakai tobo. Mane édémpé supakké aru supakké modern so édé mili gam nang na. Acha, acha. De, de. Édé na doi dé. Ngo babu je, aipé ménam, jitu neki real love émnam bostu dé. Eneka enajori, mane kintu jenmar aipé tanné ribu ko dé. Jitu ribu dé. Édé mamulo. Aipé ménam dé. Aipé ménam dé eneka dé ribu né. Acha. De. Bostu dé eneka taka da, prithibi sok dé taka da, yane dé ribu pamangai ngolu. Odokko ki ngolu prem émnam bostu dé na. Turna pé édé bostu dé lagi da. Acha. Ngo mane okhone eta premor enajori dal mane édé bostu dé na. Prem dé turna né ngoluk. Mane strong hobo lage. Mane strong, strong mane. Kintu édé enajori dal lé, okkai kolo, okkai ma ko. Aipé tan da, kintu bhangi pé mula ko bím ako jura bilang ko. Oh, acha. Mane nokké mam kiba mane nokké life ot enekua incident hoise neki mane nokké jitu mane aipé ménggé da okkai bhangise neki ba? Oh. Mane ki ngokké dé aro doi dém lukap gídolo. Ngo first. Mane iyat share koribo paribo mane eku nai. One side love, acha. Karon tani lokké appíngké aipé ménam karai. Gotike nokké mane nok phalor pora mane karobar mane enekua asin mane nok konoba bhangise neki? Ei, luki toka baru. Ngo kintu édém kobo jua nai je prem kora bhul ba ei prem dé aimang, letera ipé lagimang. Édém ngo lukap gumang, ngokkin tani ko, ngokkin asin ko dung. Acha. Ngoin mane da. Kintu ajikali supakké prem tu sempak ngo maboma. De, ngokké dungai, sempak, appíng kindak na henten dokké tu, feel tu ahe no, love feel tu appíngké tu gara kat boyok do. Nai kapa? Kat boyok do mala, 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 de kono ekjoni ki yatto. Ami lukamu ngampa. Nom ngo méddulo hin mala mana mampa. Nom sin ngo méddulo hin mitpanna toma. Na lukikal kata ka boyok. Kintu homoyor srotot ki koribi? Bí ngokké méddulo hin ila toma. Kintu bí ila manggom ngok asin sé bíkkong kolo dupak. Kapi dak song aipé ménam sé dém pi dak bo. Love is blind, na sin lupa pori dak ko na. Édé bona, rokka. Édé bona mane kahini dé. Mémang kintu ngo angkatik mal duto. Kintu supak ngo fail kono yatkoi madan na, buli. Kintu oleu ngo hamem lukap guma je, prem em iyok, nok homoi deko nosto dak. Acha. Supak mamuda, nokké bortoman ase nai girlfriend? Girlfriend bortoman ngo teneke édémpé kai ma baru. Odokké kami kala dupé, appíngé, sé kai mana yame sé bíkké supak ménam kamam da gotike nolu kamam. Sé ko ménam kamaji ko. Sé ko ménam kamaji ko. Ménam kamane kudu katok kayum da aipé kose, odok kaipé ine kobo bisare. Odokké nokolo pé mama sogo lugela ngolu, asin asam sagli dum. Odokké nokop jepa líkdung, nokkom pé, omoy nostola, koneng takol dukoma paké ebuli, nolu ngo koneng yayoka émang. Asin yayoka émang. Prem mane, prem turna pé, eta prem lage, ki jitu neki, ko lukaibo, eta ribudam lagi dak, turna pé. Thik.